Rinduku kepada Baitullah tak tertahan, ya Allah. Takbir haji menyayat hati, memujimu, memujamu. Setiap malam memohon padamu untuk tunaikan seruanmu. Takbir haji memujimu, panggil aku, ya Allah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak, labbaik Allahumma. Masya Allah, batunya aja krep krep krep. Serahkan cincin itu. Lu siapa berdua? Lu mau kerampok ya? Hah? Harta atau nyawa? Kagak bisa, kagak boleh. Ini cincin kawin gue, kagak boleh lu ambil, kagak boleh. Lu keluar sekarang dari rumah gua, hah? Lu keluar nggak? Lu gak kasihan sama gue, Day? Lu liat tuh, muka gue udah melas banget nih. Buruan Bapak Jabi pergi. Lu pikir ya bang, gua masih bisa nyari laki-laki yang berondong, yang lebih ganteng daripada lu. Setuju. Bang Ocit mau orang setia, sabar, sayang. Cewek yang dapetin abang nih, beruntung bang, beruntung banget. Si Ocit bener-bener ya, kagak dapetin si Mesaro. Bini gua diembat juga. Aduh, panas hati gua. Kok tiba-tiba belain si Jaki, ada apa nih? Ih, pokoknya lo diam aja. Gua mau jalan sama Bang Adi. Iya. Nah, udah gitu si Jaki jalan sama Maisaro. Cakep. Apa? Istimewa. Hah? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Sebetulnya gue malu sama si Mancung. Dia juga udah lancar ngaji lah, gue bapaknya kagak bisa. Jabrik. Ngapain lu di situ? Pulang sana. Rindai, lagi apa, Yang? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih, lu ngapain cengat-cengir di situ, Jabrik? Badan gede banget ngaji kagak bisa. Gue tahu Jabrik, kemarin itu lu ngaji pakai kaset kan? Udah pulang sana belajar ngaji. Ya, kalau gue belajar ngaji, kalau udah jago berarti lu mau hidup bareng sama gue kan? Ya, nggak tahu sih. Belum tentu sih, Bang. Berarti lu mau, Day? Bang, hidup lu lurusin dulu, baru gue mau sama lu. Ah, bilang aja mau. Malu-malu. Ih, ngarep banget tuh ya. Heh, udah lu pergi dari sini. Jangan ganggu si Boto Inten gua lagi ngaji. Cepetan pergi. Udah Mami, jangan marahin Papi Jabrik terus. Iya. Gua belajar giat buat lu, Day. Buat kamu juga, Mancung. Ih. Boto, udah ngajinya terusin. Emak pengen denger, ya Neng? Dari pertama ya, Mi? Iya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfikun. Jabrik. Kalau mau masuk, masuk. Iya, Pak Ustadz. Astagfirullahalazim. Ustadz. Ente udah kayak maling aja. Ente mau ambil Quran aneh apa? Ya enggak, Pak Ustadz, masa nyolong Al-Quran sih. Kalau mau nyolong ya sendal, TV, gitu Pak Ustadz. Nah, ini dia nih. Udah ntar aneh jelasin. Duduk dulu deh, duduk. Ini, Quran ini emang seperti makanan. Kalau inti nggak bisa membaca, inti nggak bisa tahu maknanya, inti bakalan lapar. Quran ini makanan rohani kita. Lagi inti datang kemari mau ngapain? Mau minta makan, Pak Ustadz. Mau ngapain di sini ya? Lupa. Mau aja. Mau apaan? Belajar baca Al-Quran, Pak Ustadz. Nah, cakep. Kalau begitu kan bagus. Coba inti salam dari tadi mau ngapain inti ngintip-ngintip. Inti bilang mau belajar ngaji. Cakep, Ani juga suka. Inti belajar aja dalam hadis Rasulullah, satu hurufnya aja Allah tulis tuh 100 pahala. 100 pahala orang sholat sunnah. Dan artinya dan maknanya dan kita ikutin, itu pahalanya besar. Alhamdulillah kalau inti mau begini, terhitung sahid juga inti. Apabila inti dalam belajar mengaji, inti kenapa-napa, Allah ambil umur inti, sahid juga tuh kita. Iya, Pak Ustadz. Ada satu syarat, inti mesti konsekuen dan istiqomah. Maksud Pak Ustadz, saya mesti ngawinin anak Pak Ustadz yang namanya Istiqomah. Astagfirullahalazim. Istiqomah itu bukan nama anak aneh, yang ada juga Fatimah Zahra. Maksud dari istiqomah ini, inti terus-menerus ngaji, continue. Jangan entar berhenti, entar enggak, entar berhenti, entar enggak, kapan bisanya? Iya, Pak Ustadz, iya, Pak Ustadz. Ya udah deh, sekarang ayo buka deh, inti ngaji yuk, mulai yuk. Iya. Nah, kok inti duduk di bawah? Mau ngapain? Di atas, duduk di atas. Iya, Pak Ustadz. Astagfirullahalazim. Inti mah ngeledek aneh ini. Duduk di bangku. Oh, iya Pak Ustadz. Ayo buka, baca. Baca dari bismillah, jangan buru-buru. Bismillah yang mana Pak Ustadz? Astagfirullah. Inti orang muslim apa bukan sih? Bismillah aja inti nggak tahu. Ayo sini aneh ajarin. Baca, ikutin. Bismillah. Bismillah. Hirrahman. Hirrahman. Nirrahim. Nirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, kenapa hidup Linda begini ya Allah? Astagfirullahaladzim. Kok Linda ngeluh sih? Ampuni Linda ya Allah. Saya cuma kasihan sama si Jabrik karena saya udah berlaku kurang baik sama dia. Mi, Mami lagi ngelamunin siapa sih? Ih, lo so tahu ah. Pasti lagi ngelamunin calon papi mancung ya? Jangan-jangan si Boto Inten tahu kalau gua ngelamunin si Jabrik. Boto, apaan sih ah? Enggak. Cie, suci. Awas entah ada setan bisik-bisik. Mi, Mancung tahu Mami lagi mikirin siapa? Pasti lagi mikirin Papi Ocit kan? Ih, enggak ah. Ada-ada aja Boto mah. Terus ngelamunin siapa dong? Cung, dengerin emak ya Boto. Ngelamun itu nggak boleh. Itu pikiran setan. Ya, Cung, emak bangga buat denger Mancung ngaji. Emak bener bangga punya anak kayak Mancung. Emak sayang sama Mancung. Mancung juga sayang sama Mami. Belajar yang pintar ya, Neng. Iya, Mi. Ntar kalau emak udah nggak ada, Mancung kan bisa ngajiin buat emak. Iya, Boto. Udah, Acung. Udah jangan nangis lagi. Udah senyum, Boto. Lihat emak nih. Emak cakep kan? Ayo, Akmal, Lala. Apa? Tanya yang banyak, mumpung gratis, oke? Ayo, cepetan. Bapak ini dulu juara dunia dalam ilmu pengetahuan. Pak, ibu kota Sumatera Barat apa, Pak? Ibu kota Sumatera Barat itu Gambir. Hah? Gambir sih, Pak. Itu tuh Padang, Pak. Iya, dari Gambir naik kereta, terus langsung naik kapal laut ke Padang. Itu maksud Bapak. Ayo tanya lagi, apa tanya lagi? Tanya yang lebih susah lagi, ayo. Bapak jawab, istimewa. Oke. Pak, ibu kota Sumatera Utara apa, Pak? Nah, itu mah gampang banget. Ibu kota Sumatera Utara itu Lebak Bulus. Lebak Bulus sih, Pak? Itu mah terminal, Pak. Iya, Lala. Dari Lebak Bulus naik bis. Nah, sampai deh tuh ntar di Medan. Gimana sih? Lain kali ya, kalau nanya itu yang lebih susah. Yang jawabannya kalian belum tahu. Bapak ini jago. Bapak dulu sering ngopi-ngopi sama Frank Einstein. Jago ngeles. Jago ngeles. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ada suara. Jangan-jangan itu hantu. Bapak. Mana ada sih hantu assalamualaikum? Iya juga ya. Tapi kok kayak suara nenek deh. Hah? Iya, suara nenek. Nenek. Nek. Mak Ijah. Wow, istimewa. Mak Ijah datang. Assalamualaikum. Alhamdulillah, ya Allah, mau udah pulang. Mak Ijah, Mak, ya Mak, ya Allah, Mak, Jaki kangen banget, Mak. Alhamdulillah, Mak udah nyampe di rumah. Iya, Jaki. Om Abbas mana, Om Abbas? Hah? Om Abbas masih di luar kota, Nek. Oh, ibu kalian mana, Ibu? Hah? Oh, tinggal tempat Om Mocin. Iya. Alif jabar A, B jabar ba, A ba, B jabar ba, alif jabar A, B jabar ba, ba A ba, alif, A, B jabar, alif, ngantuk banget ya, Pak Ustadz. Sholatnya lama amat sih. Rebahan dulu ah. Nggak apa-apa kan kalau rebahan mah capek. Tadi nggak dimarahin kali ya kalau senderan doang mah. Kecuali kalau gue senderan gini tidur, Pak Ustadz pasti marah. Ini mah senderan gini mah nggak apa-apa kali ya. Allahuakbar. Dia tidur bukan dia ngaji. Pakai ngorok lagi. Jabrik, bangun. Nasi goreng enak nih. Jabrik, bangun. Nah, tidur. Jabrik, bangun. Nah, Pak Ustadz. Udah beres, Pak Ustadz. Pak Ustadz. Inti mau ngaji apa mau tidur? Mau tidur, Pak Ustadz. Mau belajar ngaji, Pak Ustadz. Maaf, Pak Ustadz. Lagian, Pak Ustadz. Maaf nih, Pak Ustadz. Maaf sebelumnya. Ini terlalu gampang, Pak Ustadz. Ini kan buat anak kecil. Ada yang lebih menantang lagi, Pak Ustadz. Ente mau lebih menantang? Nih, ente baca sampai hatam. Yang keras. Dan jangan ente beranjak dulu dari ini tempat duduk sebelum ini hatam. Malam ini juga, Pak Ustadz. Saya nggak pergi-pergi dong. Gimana saya mau kawin lagi, Pak Ustadz? Kok otaknya ke situ mulu sih? Pak Ustadz! Pak Ustadz! Pak Ustadz gitu deh, ngambekan deh. Ih, ngambekan deh. Pak Ustadz baik deh, Pak Ustadz. Hah? Ya? Ya? Kenapa? Jaki? Kenapa, Ibu? Hah? Jaki? Munara meninggal, Mak. Jaki! Jaki jangan sembarangan lu ya. Lu jangan mentang-mentang udah cerai sama Naro lu ngomong kayak gitu loh. Nek, emang bener. Bener, Ki. Bener, Ki. Ya Allah. Iya, Mak. Ya Allah. Mak. Ya Allah. Father is papi. Father is mommy. Beautiful is cantik. Mi, kok diam aja sih? Mikirin papi Acit ya? Bukan, Botoh. Terus mikirin siapa dong? Mau tahu aja ah. Burnok, burnok. Salat, bakso telur. Bubur si Denok, bubur si Denok. Bakso telur. Denok bubur, Denok bubur, Denok. Bubur Denok, bubur Denok. Emang enak dicuekin. Jabrik dilawan. Orang ganteng kayak gini dilawan. Kangen kan? Merasa kehilangan kan? Makanya Jabrik itu nggak ada matinya. Bubur si Denok, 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 Demplon. Cepatlah kau pergi dariku, tinggalkanlah aku sendiri. Jangan kau lagi main-main sama Jabrik. Bungaku. Maisaro, lu tega banget sama gua, Maisaro. Lu bener-bener forever setuju is, iya. Lu ngapa bener-bener cewek matre lu? Salah kalau begitu gua pilih lu. Cinta gua udah gak pindah lagi. Yang paling murni cuman Munaroh cinta gua. Setuju gure-gure nyoy. Pandangan pertama awal kita berjumpa, seolah-olah hanya impian belaka. Neng, aduh. Ngomong-ngomong, senyuman lu, waduh kayak manggis hangat, Neng. Kalau boleh abang tahu, siapa gerangan namamu? Saya Saskia, Bang. Saskia? Iya. Oh. Nama yang begitu indah, nama yang begitu berkesan, nama yang begitu belam-belam. Ngomong-ngomong, Neng, kalau boleh abang tahu, Neng mau kemana ngomong-ngomong ini? Aye mau nyari alamat, Bang. Rumah Gedong, tahu nggak, Bang? Rumah Gedong? Rumah Gedong, Neng, nggak usah jauh-jauh. Ada, Neng. Di mana, Bang? Di hatiku. Kagak ngapa-ngapa. Aduh, itu adalah namanya benturan-benturan cinta. Abang di sini namanya Bang RT Ocit pada prestuyu, guri-gurinya it. Ya. Namanya lucu banget ya, Bang. Ocit. Sekarang begini, Neng, sebagai tanda cinta abang sama Neng, bolehkah kalau abang mengantar Neng? Boleh, Bang, boleh. Ayo dah kalau gitu. Yuk. Pandangan pertama awal kita berjumpa, seolah-olah hanya impian belaka. Buset, kemana orangnya tuh gadis cantik ya? Rambutnya panjang, orang putih bersih, paling kagak tuh bulu keteknya toge. Bang Jabri pasti SMS-an bini-bini yang lain. Ih, dasar playboy lu, Bang. Gua kejar-kejar tapi SMS-an juga. Ih, terlebay lu, Bang. Yuh. Nanti kita ke rumah Bu Haja Ida ya. Tapi jemput dulu Ma Ijah. Oke? Ih, enak aja. Belum dapat penglaris udah ngajak jalan. Gitunya, Dai. Ah. Ya. Dai. Lindai. Ya, dia main ngelengos aja pergi. Dai. Bang, burnoknya satu, Bang. Iya, Bu. Iya. Bakso. Ketemu. Gua minta duit. Duit apaan? Kalau minta duit kerja dong. Malak mulu kerjaan lu. Kerjaan gua deh dulu. Malak orang. Preman gua di sini. Mana duit? Enak aja, gua belum dapat penglaris. Kagak ada. Kagak percaya gua. Jangan. Ya Allah, Bang. Jangan, Bang. Tolong. Jangan diam lu. Duit gua. Iya, lu. Tolong. Tolong. Ucuk. Weh, gua culik nih anak lu ya. Gua culik nih. Duduk. Jangan sebut ntar gua. Oh, nyakitin orang. Iya, lu. Tolong, ada rampok. Sakit gua. Weh. Gua culik anak lu nih. Sini lo. Lu beraninya sama cewek ya? Si Jabrik lawan lu. 3 tahun gua di Banten, lu tahu nggak? Hah? Ngapain lu? Beri ilmu. Kagak. Dari ilmu lu? Kagak, gua nyasar di sono. Lu nggak tahu siapa gua? Gua preman di sini, ngerti nggak lu? Lu tahu nggak artinya preman? Premakan. Kelaparan mulu lu. Pagi sarapan, sore bengong, gua tahu. Terus kamu mau ngapain lu? Hah? Mau ngapain lu? Ini mau silaturahmi aja, Bang. Ini mau nawarin barang kali abang mau. Ya mau berantem dong. Enak aja mau nanya. Jadi lu berani sama gua, hah? Hah, coba. Kalau gua nggak berani sama lu, nggak akan bilang gua si Jabrik. Hah? Ah, coba lu. Oke. Iya. Terus, Bang. Matiin, Bang. Terus. Terus, Bang. Kok nggak kena-kena gua mukul ya? Perasaan udah pas banget, cet, sesuai latihan. Ada yang salah nih, orang kayak belut, lincah banget. Aduh. Ya Allah, Jabrik! Bang! Ya Allah, Bang! Kenapa lu, ha? Licik lu! Orang mukul tuh bilang-bilang, nggak bakal bilang-bilang, gua nggak siap tadi. Mau lagi lu, ha? Emang nasi bungkus nambah? Lagi-lagi. Bawa lu! Gua rasain nih. Wah, tambah lu. Wah. Aduh. Ampun. Ampun, Bang. Ampun. Lu yang mau gua tambahin? Hah? Mau gua gibel-gagel? Aduh, jangan, Bang. Oh, ngabur-ngabur juga gue yang lapor polisi. Bang. Emang ada pulsanya, Om? Pulsa baru ngisi tadi. Sekalian pinjam dong, mau telepon emak di rumah. Om, pegangin om tangannya. Oh, iya. Saya mau ngambil handphone. Iya. Bentar, sabar dulu. Pelan-pelan lu sakit. Iya, bentar, sabaran. Gua telepon beneran. Sakit. Jangan, Bang. Lama amat. Handphonenya nggak ada. Lama amat, udah terusin lagi, Om. Terusin lagi, Om. Udah. Ayo lu. Aduh. Masih berani? Masih berani? Jangan. Oh, gua laporin beneran. Ampun, Bang. Ampun, Bang. Ampun. Oh, sini lu. Ah, berani lu. Gua gibeng lu. Wah, coba kalau nggak dihalangin tadi. Wah, habis tuh. Sama siapa ya? Gue yang habis. Lindai. Perhatian ya. Lu tuh perlu seorang pelindung yang hampir sempurna kayak gua. Nih, melindungi lu sepenuh hati 24 jam. Penuh. Ah, apaan jantan lu, Bang? Begitu aja KO lu. Ah, itu latihan doang, gua nggak sengaja, kurang anggis doang. Tadi nggak bilang-bilang mau mukul. Coba kalau nggak dihalangin sama abang ini. Buh, cet, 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 cet. Itu gaya apaan tuh, Bang? Comot toge. Comot toge. Makasih ya, Bang ya. Makasih buat apa? Ya, buat tadi. Bantuin sebetulnya nggak perlu ini. Abang nggak datang juga udah gua tanganin. Bates. Habis semuanya. Iya deh. Sekarang yang mau jalan duluan. Iya. Lu apa gue? Abang aja silakan. Kasih ya, Bang ya. Hati-hati, Bang. Iya, hati-hati, Bang. Makasih ya, Bang. Lo Linda kan? Iya, kok abang kenal? Linda, lo lupa sama gue? Abang siapa? Ini abang lo. Ya Allah, Bang Nasar! Linda, salah. Ya Allah, Abang maafin Linda, Bang. Kok kenal? Pakaian lu ngejreng banget abis dari mana? Abang ngejreng apaan sih? Linda kan jualan bakso, Bang. Nah, tar dulu. Ini siapa nih? Bang, ini ponakan abang si Boto Inten Linda, Bang, si Mancung. Aduh, Mancung, Masya Allah. Tapi bentar dulu, lihat sono Mancung. Nih Mancungnya yang mana? Rambutnya yang mancung? Iya, emang bener. Waduh, hebat lu sekarang udah dagang beginian. Wah, gerobak bagus ada si mancung. Hebat, abang. Tuh, abang juga dulu kurus, sekarang badannya bengkak banget, Bang. Jangan begitu dong. Ini kita mah sama aja semua. Iya. Ini ngomong-ngomong, kita ngomong di jalan, gue pengen lihat rumah lu. Boleh kan gue istirahat? Gue mau mandi, gue mau istirahat, gue mau tidur, gue mau... Wah, pokoknya rumah lu ada AC-nya kan? Bang, yaudah yuk. Abang boleh ke rumah Linda kok. Ntar, aduh gimana ya? Abang lihat aja deh rumah Linda ya. Lin! Cepet tuh! Pacar lu, Lin! Pacar apa sih, Jabrik? Ini Abang Linda, Bang. Ini Bang Nazar. Cie, Papi Jabrik cemburu nih ya. Udah lu ah. Cemburu lu bisanya. Gua nggak cemburu gua. Cuman panas doang hati gua. Ayo Bang, ke rumah Linda Bang. Ayo. Ini yang dorong gerobak siapa nih? Udah Bang, Linda udah biasa. Oh, Lin. Hebat bener lu cewek-cewek. Mancung pegangan ya, Boto. Ayo Bang. Mantep banget. Ayo Bang ikutin. Dai. Jangan main-main dengan hati gua, Dai. Ah, yalah. Siapa tuh cowok ya? Bang, ini rumah Linda ini, Bang. Hati-hati kepleset. Ya Allah, Lin. Kok lu tinggal di tempat kayak begini sih? Emang nggak ada tempat yang bagusan, hah? Bang, tempat yang bagus mah ada. Tapi Linda nggak sanggup, Bang. Yang Linda sanggup cuman ini. Suka banyak tikus keluar masuk, Cang. Nyamuk apa lagi banyak. Ya Allah, kasihan banget ya lu berdua, Lu berdua sabar ya. Pokoknya gue doain kehidupan lu berdua berubah. Amin. Superman kali berubah, Cang. Kasih duit mami dong, Cang. Cang kan kayak bos, pasti banyak duit buat bentulin genteng yang bocor. Cung, Boto, Intan, ngapain sih minta-minta begitu? Walaupun ini Cang Mancung sendiri, emak nggak suka. Maaf ya, Mi. Mancung kudu denger itu. Bang, maafin ya, Bang. Si Boto emang begitu orangnya. Apa-apa? Ya udah, Abang masuk ke dalam tuh mandi istirahat ya, Bang ya. Emang kamar mandinya ada? Ada di dalam. Ajalin Mancung nyanyi juga boleh, tapi kalau Encang nggak capek. Buat Mancung pasti diajarin. Tenang aja. Ya udah, gue mau istirahat deh. Gimana ya naruh tasnya ya? Udah dalam, Cang. Oh iya, ngomong-ngomong Lin, gimana hubungan lo sama bapaknya si Mancung? Ya Allah, Nara, kenapa begitu cepat lo ninggalin emak? Maafin emak ya, Neng. Emak nggak ada di samping Nara saat-saat terakhir Nara. Emak nggak bisa ikut makamin Nara. Ya Allah, kesian, Neng. Nenek udah pulang kok, Bu. Jadi kita bisa tinggal lagi sama nenek. Iya, nenek udah pulang. Ibu yang tenang ya di sana. Sabar ya, Mak. Mak? Kodok sawah datang. Cid, Naro udah gak ada, Cid. Mak, Munar emang udah pergi untuk selama-lamanya, Mak. Semenjak kepergian Munaro, Ocit sekarang udah miskin, Mak, hidupnya. Semiskin-miskinnya, Mak. Syukurin lo. Gara-gara lo nih, yang Beb Munaro jadi kecelakaan. Harusnya lo bukan cuma jatuh miskin, tapi lo jatuh ke empang. Biar dimakan ikan gurame lo. Shit, setir lo sembarangan aja. Udah, jangan ribut terus. Ocit. Saya, Mak. Ocit udah menganggap anak sendiri. Ocit baik. Ocit seperti dia orang kaya tapi nggak sombong. Berbuat baik sama siapa aja termasuk sama emak. Ngumrohin emak sama Linda. Nggak habis-habisnya emak terima kasih sama Ocit. Ya Allah, tapi emak pulang-pulang nggak ketemu Naro lagi, Cit. Naro udah nggak ada, Cit. Ya Allah. Mak, Mak nggak usah berterima kasih sama saya, Mak. Mak berterima kasihlah sama Allah Subhanahu Wa Taala, Mak. Yaudah, Mak, kalau gitu, ayo kita pulang, Mak. Lu ngapa sih lu? Bekicot sawah. Lu nggak usah nganterin emak gua, Lu nggak usah ikut pulang. Lu ikutnya cocok sini. Gua mau dibawa kemana? Mak, bentar ya, Mak. Jaki mau naruh bibit lele dulu. Bibit lele. Bibit lele mau tempat ikan hiu. Hai. Aduh. Nah, begini nih, gua demen. Bagus, rapi. Ya, ntar lo bikin di depan juga kayak begini rapi ya. Nah, begitu. Soal bayaran tenang. Nah, selip-selipan adalah. Jangan pakai paku. Po Ane Po Hajaida, wanita yang paling cantik wilayah Manado bagian timur barat daya. Po kan sekarang bentar lagi akan melangkah ke pelaminan nih, Po. Tapi Po jangan lupa sama Ane, Ane kapan pun dikawinin, Po. Gue udah tahu ilmu lo. Lo tenang aja, lo pasti gue kawinin. Kawinin sama Gebo aja, Po Hajaida. Kalau mau beruang madu aja inti tuh. Habib, ini urusan majikan ya. Lo nggak ada urusan. Mendingan keluar sono ame pembantu gue, si Badia. Makan tuh kardus bekas. Berani lo. Mi, Umi bener-bener yakin mau nikah? Iya bener lah. Masa bohongan? Kawin main-mainan ya nggak aja. Ya Allah, Mi. Nisa tuh bener-bener nggak habis pikir ya sama Umi. Umi tega banget sama almarhum Abah sama Encang Koret juga. Mi, seharusnya Umi itu nunggu masa idah. Atau enggak Umi ya nikahin Encang Koret dulu lah, Mi. Bener tuh, bener. Ane setuju banget. Udah deh, banyak protes aja bisanya. Mana si Jaki sama si Ocit? Kerjaan banyak begini pada ngilang lagi. Mana tukang rias belum datang lagi nih. Ocit! Jaki! Itu tuh Kuala sama Bang Haji Soleh, ya nggak? Bukti tukang rias belum datang, si Ocit masih yakin ngilang. Berarti Allah nggak ridho nih pernikahan terjadi, bener nggak Nisa? Amin ya Allah, amin. Gitu. Ya, Cang, semoga aja pernikahannya nggak jadi ya, Iya deh, amin deh. Aneh dulu harusnya kan? Iya. Kalau aneh yang nikah jadi ya? Iya. Mudah-mudahan jadi pernikahan aneh sekarang ini. Mana tuh orangnya? Nggak nongol-nongol batang hidungnya. Wah! Kampret lu! Coa! Bekicot lu! Udah pergi sono! Ganggu aja lu. Ke Bekasi! Lu sebenarnya kemari nunggu siapa sih lu? Gerobak pangsit. Gua lagi nungguin tukang riasnya aja Ida. Gua pengen cegat supaya dia nggak datang ke rumah aja Ida. Istimewa. Gua sih di sini, Golden Boy lagi menunggu seseorang yang namanya Saskia. Anak kampret. Apa? Lu nggak cocok nungguin Saskia. Lo cocoknya nungguin jas hujan. Jas hujan emang boleh musim hujan. Saskia. Saskia. Permisi mas-mas yang ganteng. Mas, numpang nanya. Ini loh, saya mau ke rumahnya Bu Haji Ida yang hari ini mau jadi pengantin itu loh, Mas. Itu rumahnya sebelah mana yo? Gerobak pangsit. Apa? Ini yang gue maksud nih. Apa? Si ikan hias. Itu namanya tukang rias. Iya itu maksud gua. Jadi mbak itu mau ke rumah Haja Ida yang keteknya bau ikan peda. Ujung toge, kasih tahu alamatnya. Nih, jadi wong gede nih. Iya. Wong monggo, Isparangtos, lurus. Nanti di perempatan, ambil kanan. Nah, di situ. Rumahnya, Mas. Kuburan baru dikubur. Ah, susah lo emang lo anak kecebong. Nih, alamat yang bener nih, Mbak. Nih, Mbak belok kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri. Nah, nyampe. Sono, buruan. Ya udah, permisi ya, Mas. Iya. Matur suwun. Iya. Syukurin. Ngaku tukang rias, konde kayak keong racun. Itu bukan keong racun. Apaan? Keong ciput. Nyasar-nyasar ya lu. Tadi suaranya kayak gue kenal siapa ya? Bang Jaki. Hai, Zakia! Zakia! Pandangan pertama awal kita berjumpa seolah-olah hanya Zaskia. Nggak usah nyanyi lo. Suara lo kayak kebo ngorok. Oh, sembarangan aja lo. Zaskia, apa kabar? Baik, Bang. Aduh. Bang. Main singgah senggol aja lo. Bukan muhrim atau kagak, nggak boleh. Bang Ocit kok ada di sini? Sebenarnya aku sedang mencari seseorang. Oh ya, siapa Bang Ocit? Nyari kamu. Udah, Zaskia. Ayo kita pulang. Nggak usah ngobrol sama anak bandot. Ayo pulang. Ayo. Daripada tadi digigit sama anak kecebong ini. Udah, Bang Ocit. Ya, Saskia. Jaki, katanya mau beliin Saskia mobil. Kan Bang Jaki direktur. Direktur apaan? Tukang kue cucur. Ah, minta beliin mobil. Bang Jaki kemana-mana naik odong-odong. Bapak! Akmal, Lala. Bapak kok baru pulang? Jaki, itu siapa sih? Ini. Bapak, itu siapa sih? Ini. Iya. Ini, Bang, siapa? Ini anak Bang Jaki. Akmal sama Lala. Bang Jaki udah punya 2 anak. Cuman sekarang istri Bang Jaki telah tiada. Ayang Beb Munaro meninggal kecelakaan. Innalillahi. Iya. Sabar ya Bang ya. Iya, jangan sabar aja dong, kasih duit dong. Lirikan matamu menarik hati dan senyumanmu manis sekali sehingga membuat Ocit jatuh cinta. Bakyak musola, lu ngapain lu? Tiba-tiba datang nyanyi lu, pergi sono. Aduh, nggak boleh aja lu gue deket-deketin cewek. Zaskia, Ocit ingin bertanya denganmu. Apakah dulu bapak kamu itu seorang tukang sol sepatu ya? Ih, kok tahu sih Bang? Bukan apa-apa, karena kau telah mengelem hatiku. Lem. Pale lu gue lempar ntar. Bekicot sawah. Lu ngapain datang kemari, ha? Dan lu jangan pernah gangguin adek gua. Hah? Jadi, ini adek kakak Jaki? Kakak Jaki? Maafkan, kata-kata yang terlalu keras dari Golden Boy. Kutu busuk. Nggak pantas lo manggil gue kakak, yang pantas gue manggil lo engkong. Istimewa. Tujuan Ocit kemari nyamper kerja. Iya. Oh, oke. Oke. Jadi adek Ocit mau nyamperin kerja. Iya, kaki ingin aja. Iya. Ke rumah aja Ida. Oh, jadi nyamperin kakak. Ida. Sombret. Berani-beranian lo gangguin adek gua. Hah? Berani-beranian lo. Puyeng kan? Puyeng. Saskia. Bang, nggak apa-apa kan, Bang? Enggak. Saskia, bukan sini. Buset tasnya gue. Buset. Gue kira Saskia. Ya. Pandangan pertama awal kita berjumpa seolah-olah hanya impian belaka. Waalaikumsalam. Si Linda soalnya. Ya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah Mak udah pulang. Iya ya, Mak. Mak, mau pindah ya, Mak. Dia pulang duluan dari umroh. Gak apa-apa, Linda. Bukan salah Linda kok. Kalau aja paspor Mak nggak hilang waktu itu kan, nggak mungkin kita nggak barengan begitu pulangnya. Untung aja tuh orang yang nemuinnya baik. Dia yang ngurusin semuanya, banyak berangkat ke sini. Bisa. Jabrik mau ucapin turut berduka cinta yang sedalam-dalamnya. Iya, Mak. Meninggalnya anak emak si Munaro yang cantiknya blam-blam baru bapak ting-ting. Blam usah. Iya, Mak sedih banget. Pokoknya Mak sedih banget, tapi Mak harus kuat. Kalau Mak nggak kuat bagaimana deh? Anak dua gimana? Ya kan? Mak yang mereka punya tuh nggak ada lagi. Yaki masih begitu, nggak berubah juga orang. Iya, Mak. Dinda ngerti buat perasaan Mak. Emang si Jaki mah nggak bisa diharapin, Mak. Sama lu. Iya, aduh. Udah, Mak seneng kok lihat sekarang Dinda sama Jabrik udah makin deket. Bentar lagi juga saya kawinin lagi, Mak. Iya, apaan sih? Enggak mau bohong. Siapa yang mau, Mak? Dia itu bininya segudang, Mak. Banyak banget. Oh, tapi kan lu cinta sama gua kan. Iya, Bang. Ih. Masuk yuk. Iya, Mak. Iya, ya, silakan masuk. Kita nonton, Pak. Assalamualaikum. Kang Husen. Assalamualaikum. Kang Husen. Kang Husen kemana sih? Apa udah berangkat ke rumah Haji Ida ya? Udah deh, maju tunggu di sini aja. Ayo botol, masuk suapin ya, Neng. Iya. Ih, Pi. Ih, Papi mah aku Maju nggak kebagian tau, Pi. Nanti aja Papi ceritain rasanya ya. Ayo sayang, satu lagi nih. Maju lagi, maju. Ih, abang lapar banget nih. Yang botol. Mami. Apa, Neng? Itu kan Mami Mimin sama Mami Tika. Iya, Buto. Mereka mau ngilang Mami. Hah? Kok pakai baju gituan sih? Pada apa-apaan sih ini ah? Heh, sampean telah merebut suami saya. Dan sampean juga telah membuat anak saya menderita, Taya. Kamu juga udah nyakitin hati Mimin, Jabrik. Mimin akan menghancurkan kamu. Sehancur hati Mimin. Udah yang bercanda gitu ah. Udah nggak juga gitu deh. Jabrik, lu apa-apaan sih? Lu ngapa ngumpet di belakang gua? Adepin lo bini lu, kawin bisa lu, tanggung jawab. Apa-apaan lu? Iya. Botol, kita kabur. Dai, ayo, bawa Dai. Mana Dai? Aduh. Bangun kamu Jabrik, bangun. Mau ngapain? Mau ngajak kawin lagi ya? Seragam. Dah. Iya. Mami jadi sakitin. Mami jadi sakitin. Mancung, bangun Mancung. Mancung kenapa? Kak, Mancung mimpi ya? Iya Ibu, maaf ya Bu. Om Husen kemana ya Bu? Ibu juga nggak tahu. Katanya sih mau nikah sama Bu Hajah Ida. Tapi sampai sekarang belum kelihatan tuh. Sekarang Mancung pulang aja yuk. Ibu juga mau pulang. Yuk. Tunggu. Badia, ada apa sih Bu Hajah? Masya Allah, bawel banget, udah kayak nenek-nenek aja. Itu bener, Mak Ija udah pulang dari Mekah. Dengar-dengar sih begitu, Bu Hajah. Udah pulang dari Mekah. Ya udah, kalau gitu lu anterin gua aja deh ke rumah Mak Ijah. Gua mau ngundang dia ke pernikahan gua nih. Hah? Bener. Mau ngundang si Ijah, bener? Iya. Maksud lu ngomong begitu, kenapa? Coba lu jelasin. Marah, begitu aja marah. Duh, udah kayak makan orang. Ngomong-ngomong, Bu Hajah anterin saya yuk. Ih, lo yang nganterin gue, masa gue yang nganterin lo yang enggak aja lo ngoceh ya. Lupa, maaf. Namanya manusia kan, biangnya lupa. Ya udah kalau gitu saya yang nganterin Bu Hajah yuk. Ya udah sayang, jangan sedih ya. Jangan terlalu dipikirin ya. Masih Sabar ya. Kan pinter-pinter cucu nenek. Sekarang ke dalam Gi, istirahat. Kalau nggak lihat itu, koper nenek ada oleh-oleh tuh. Lala sama Akmal. Gi, ya. Jangan sedih, Neng. Maafin Lala ya, Nek. Habisnya omongannya Bu aja nyakitin banget. Iya, nenek maklum. Ya udah, sekarang nggak usah sedih ya. Ada nenek kan ya? Ya, Nek. Tante Nisa nggak boleh kesini lagi, Nek. Udah ya, istirahat ya, Nek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah. Ya Allah, Badriah. Ya Allah, alhamdulillah ya, udah pulang dari Mekah, habis umroh. Alhamdulillah. Enak banget. Atas doanya juga. Amin. Ada doa juga supaya Badriah cepat nyusul ke sono. Amin, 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 insya Allah ya. Terima kasih doanya. Alah, baru aja kecil aja, sok tahu, belagu. Gue nih, udah 5 kali naik haji, 6 kali umroh. And sebentar lagi, gue bakalan nikah yang kedua kali. Mau nikah yang kedua kalinya bangga. Kalau mau bangga juga aneh nih. Aneh 1 kali kawin, 1 kali cinta, 1 kali laki-laki. Sama nih, sama Ijah, sama si Ocit juga. Setiap kagak laku. Ejah, gue ngundang lo buat pernikahan gue. Ini hari juga. Ya, datang lo. Makasih Bu Haja. Insya Allah saya datang. Tapi saya ngomong-ngomong mau nanya nih. Kok Bu Haja udah nikah lagi aja sih? Kan padahal belum 3 bulan ya. Iya. Belum masa idahnya kalau menurut agama kita kan nggak boleh. Sih. Ejah, lu kagak usah ngatur-ngatur gue deh. Lu kan bukan siapa-siapa gue. Jadi lu kagak usah datang juga deh dalam acara gue nanti. Gue kagak demen sama orang yang sok. Galak banget, udah kayak macan. Aneh pamit pulang dulu ya. Maafin tuh ya. Iya. Iya. Assalamualaikum. Si Salo, mana? Koh, Sarah belum datang, Koh. Haji Husennya juga belum datang. Oh, kenapa katanya belum datang? Hanya kita mau anterin siapa loh? Sarah siapa sih ngomongin Sarah? Mak, Saro itu anaknya Haji Husen, Mak. Stop, stop. Bapak Ibu semua, sepertinya acara pernikahan Haja Ida sama Haji Husen batal. Ya. Bu, ngapa batal, Bu? Emang Haji Husen kemana? Bukan begitu masalahnya, Pok. Oh, saya tahu tuh. Kan Haji Husen orang baik, Haja Ida orangnya jahat. Pasti Haji Husen nggak mau, kan? Bukan itu, Pok. Bukan itu masalahnya. Emang kenapa? Haji Husen mendadak sakit parah. Ah, Allah. Haji Husen sakit mendadak, kesian banget. Wah, bener dah. Allah juga ngerestuin kali Haji Husen kawin sama Haja Ida. Ah, biarin dah Haja Ida nangis begitu ah. Ngomong gitu nggak baik. Ya, Ma, maaf, Ma. Ya, terus kita mau kemana nih? Ke Haja Ida apa ke Ma Ija? Ah, ini kemana? Mending ke Ma Ija kali ya. Siapa tahu dapat oleh-oleh dari Mekah. Dai, lu mau kemana, Dai? Linda emang mau ke rumah Ma Ija. Gue ikut ya. Ah, ya udah, ayo. Ayo. Mami, masuk ke rumah Bu Haja Ida ya. Iya, Boto, hati-hati. Ntar lu dimakan lagi. Ayo, kita ke Haja Ida. Ke rumah Haja, Lu ke Haja Ida kan? Ayo, siapa tahu dapat. Wih, ayo. Bah, hari ini Umi nikah, Bah. Walaupun belum 40 hari meninggalnya Abah. Maafin Umi ya, Bah. Maafin Nisa juga, karena Nisa nggak bisa mencegah perbuatan Umi. Bang Abbas, Bang Abbas di mana sih, Bang? Bang Abbas kok nggak pulang-pulang? Bisa kangen sama Abang. Balkis juga kangen sama Abang. Nisa, ayo dong sayang keluar. Umi kan mau nikah. Penghulunya udah dateng tuh. Enggak, Cing. Nisa nggak mau. Nisa nggak mau mengkhianati Abang, Cing. Cing tahu, Nisa. Hajah Ida emang begitu. Tapi apapun yang terjadi itu Umi lu. Lu harus berbakti, lu harus berbuat baik, lu harus bisa bahagiain dia. Yuk. Iya, Cing. Bah, maafin Nisa ya, Bah. Cepetan dong nih. Kita keburu siang nih. Aduh. Ikan hiasnya tuh. Cit, Jaki, ente bagaimana sih? Hah? Tukang riasnya itu udah akalin belum? Udah, ini tukang riasnya beda. Tadi tuh di kepalanya ada ongol-ongol. Iya. Ongol-ongol, combro kegedean. Ini emang cadangannya sih. Aku juga bingung, tapi tenang aja. Penghulunya udah kita kunciin. Asik. Istimewa. Assalamualaikum Bu Haja. Salam. Waalaikumsalam, Bapak Penghulu. Tapi saya minta Pak Penghulu tunggu dulu di depan ya. Baiklah gitu. Assalamualaikum aja. Ya. Salam. Kecelek lo pada kan, ya kan? Lo bertiga usahanya hancur, gue pikir lo kagak bakal bisa ngegagalin gue. Gimana nih? Gue juga bingung mesti bagaimana. Ya udah, sekarang lo bertiga lo sambut deh tuh kedatangan pesan. Ya udah, Bu Haji kalau gitu sambit aja sendiri. Lo bertiga yang gue sambit. Ada aja nih bikin cari gara-gara lo. Lo sih lagi. Ada yang ngomong. Udah keluar kagak lo? Keluar. Lo sih lagi. Ya elah, dasar oncom busuk. Cai, tapi kan kalau gue udah belajar ngaji, lu mau kan sama gue lagi, Day? Emangnya abang belajar ngaji sama siapa sih? Hah? Ya, sama Pak Ustadz, Day. Masih emang. Beneran abang bisa? Udah sampai mana ngajinya, Bang? Oh, dengerin. Sampai ini yang panjang-panjang tuh apa yang? Oh, ini yang alif jabar a b jabar ba a ba b jabar ba alif jabar a. Jabrik! Masa alo, itu masih boto juga bisa. Itu mah Iqro 5, Jabrik. Gimana sih? Yang penting kan ada niat belajarnya, Day. Ada usaha. Gua kan mau berniat baik. Ya, mau ya. Serius sih, Day? Wah, waduh. Aduh. Bang Jabrik, masa alo, abang sih kebangetan seneng sama berat banget. Pinggang gua, Day. Pinggang gua, Day. Patah ya? Lu sih nggak kuat tuh, Bang. Bang makan apa sih berat begitu? Makan nasi bergaram. Mungkin gepuk. Sakit nggak? Sini, udah pegang. Udah ya. Dasar pengacut lo. Baru mau gua gibek lo. Main kabur-kabur aja. Makanya kalau nggak berani jangan nantangin gue. Gua kepret lo. Aku berdiri ada maling. Maling hatimu. Aku bernafas karena dirimu. Saskia. Saskia. Wala! Saskia. Halo. Saskia. Kenapa Saskia deket sama orang yang kagak prepet-prepet dikenal begini? Hey. Jangan kau ganggu aku. Aku sedang merayu wanita di sini. Janganlah kau ganggu. Prepet, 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 prepet. Dadak, brong, bang, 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 bandung, bang, ting, bang, bandung, bang, ting, Jumpa. Stop, stop. Hai Abang Ocit. Abang Ocit sayang. Kenapa cinta gua jadi putus di tengah jalan, Bapak? Cinta gua jadi blaem-blaem. Bang. Abang Ocit, kan Saskia ketemu sama saya, Bang Ocit. Jadi harusnya saya yang merayu dia. Bukan begitu. Kak Nyasar. Nasar, Bang Ocit. Oh iya. Ada pepatah mengatakan. Kenapa? Puncak gunungnya tinggi. Iya. Terselimut oleh salju. Iya. Cuma Saskia yang kupilih dan selalu kurindu. Tidakkah hatimu tahu? Iya. Karena aku setelah bertemu dengan seorang gadis manis yang cantik ini, iya, hatiku merasa gurih-gurih nyoy. Hatiku merasa perestuyo. Hatiku merasa ke Bekasi. Hatiku merasa belam-belam. Badung bapak tidung timpang. Itu goyang Karawang. Bagaimana? Ada lagunya. Bagaimana ya? Goyang Karawang jadi hiburan, dicampur dangdut dan jaipongan. Eta asik goyang, goyang memakai aturan, biar perut kosong keroncongan. Mangganeng goyang kiri, tak goyang kanan, geol kiri, tak geol kanan, goyang, goyang, tiba, bak. Bak! Bak! Suwe! Gue udah tinggal begitu saja. Kenapa aku ya Allah selalu gagal dalam bercinta? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nisa. Mak. Nisa. Mau udah pulang, Mak. Mak gimana kabarnya, Mak sehat kan? Alhamdulillah, Mak sehat. Bisa maafin ya, Abas ya. Abas tuh pergi gak pulang-pulang. Pasti Nisa merasa disia-siain sama Abas. Enggak, Mak. Gak apa-apa kok. Nisa ngerti. Bang Abbas ngelakuin semua ini karena sikapnya Umi, Mak. Mak, itu siapa, Mak? Ini petugas PLN. Itu adiknya Zaki, Saskia. Kenalin. Saskia. Anissa. Tadi dari mana jalan sama Zaki? Ini, Mak, tadi kebetulan Zaki ketemu Kak Anissa lagi di jalan. Tadi lagi digigitin semut. Tolongin deh. Mak, Zaki minta maaf ya, Mak. Karena Zaki nggak bisa ngejagain Ayang Beb Munaroh. Zaki rela kok kalau Zaki dijodohin sama Kak Anissa. Astagfirullahaladzim. Mau apaan sih lo? Sembarangan nih kalau ngomong nih ya. Keceplosan, Mak. Ini kan kakak ipar lo, Ki. Ya Allah. Iya, tahu. Zaki, kemarin ngakunya jadi direktur. Sekarang makin ngaco ngomongnya. Zaskia, lu diem aja ya. Ini urusan orang gede. Lu tuh masih bocah kayak anak itik. Diem aja. Daripada Kak Anissa jadi janda kan mending Bang Zaki. Istimewa. Mulut ya. Sekate-kate nih kalau ngomong nih. Maaf, Mak, cara, Mak. Waduh. Jangan-jangan makanannya sama Lala dihabisin tuh sama Akmal. Sama Lala. Aduh. Bapak lagi. Zaki. Gitu aku nih, Bang. Ya Allah. Gak bisa gua, gak terima gua begini caranya. Jadi selama ini si Jabrik sering nyakitin lo. Iya, Bang. Gak bisa, gua gak bisa diem aja. Enak aja tuh orang nyamperin begitu aja. Kurang ajar. Ini udah nasib Linda kali, Bang. Linda ikhlas. Lo tunggu di sini, biar gue yang samperin si Jabrik. Iya, Bang. Salah, Bang, ke sono. Saking emosi gue. Iya. Ya Allah, Jong. Kenapa Jabrik begitu, Jong? Lalu nyakitin Emak. Apa main api aja, Bang? Ada siapa sih, Toto? Mami di sini aja. Biar Macung yang keluar. Iya, Cung. Jangan sampai orang tahu kalau Mami lagi sedih. Iya, Neng.